Урсак апай. Hürmetli dostlar, hürmetli kollegalar. Быйыл республика халык ижады үҙәге үҙенең 85 йыллык матур датаһын билдәләй. Был 85 йыл буена дәүләт кимәлендә халык ижадын һәм фольклорын һаҡлау һәм танытыу буйынса системалы эш алып барылыуын аңлата. Ошо йылдар эсендә беҙ Башҡортостан Республикаһы биләмәһендә йәшәүсе бөтә халыҡтарҙың бай мираҫын тергеҙеүгә һәм һаҡлап ҡалыуға, шулай уҡ республикабыҙҙа йәшәүселәрҙең барыһында был еңел булмаған, әммә мауыҡтырғыс хеҙмәткә йәлеп итә алдык. Йыл һайын мәҙәниәт йорттары һәм клубтар ойошторған мәҙәни сараларда 33 миллиондан ашыу тамашасы ҡатнаша. Беҙҙең үҙәктең данлы тарихы, яңы ижади уңыштар, яңы талантлы исемдәр һәм коллективтар барлыҡҡа килеүенә нигеҙ булып тороуына ышанабыҙ. Әлеге ваҡытта республикабыҙҙағы мәҙәни ял итеү учрежденияларында 15 меңдән ашыу клуб ойошмалары, һәүәҫкәр клубтар һәм берекмәләр эшләп килә. Уларҙың 1223-ө халыҡ һәм өлгөлө коллектив тигән маҡтаулы исемгә лайыҡ. Мәҙәниәт хаҡына үҙенең ижады һәм һөнәренә һөйөүе менән йөрәген яулаған кешеләр булғанға күрәле. Башҡортостан халыҡтарының мәҙәниәте һаҡлана һәм үҫешә. Һәм әлбиттә коллегаларым исеменән үҙәктең беҙгә тиклем ҙур эш алып барған ветерандарыбыҙға рәхмәт һүҙҙәрен еткерәм һәм уларға ныҡлы һаулыҡ, рух күтәренкелеген теләйем. Ата-бабаларыбыҙҙың мәҙәни мираҫын һаҡлап ҡалыу өсөн изге миссиябыҙҙы дауам итәсәкбеҙ. Сөнки милли мираҫты ҡурсалап ҡына киләсәкте күҙаллап була. Байрам менән. Йәшәгән килен Урсак апай.